Subdivision PWD Choki Hola IB Abanahem Puthot Kasalok Mate Repairing Thuvek Nangji Pusi Karbi Anglong Autonomous Council upon Kachunini Dhansari Thing Pijang along 6 schedule put Hakche Roktok Amai Kepa Dopa Pranamun Sindaldali Havaramai Sai Hemkang Neleberta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom Tane pinia birtan non angton pen arjikta Subdivision PWD Choki Hola IB Abanahem Puthot Kasalok Mate Repairing Thuvek Nangji Pusi Karbi Anglong Autonomous Council upon Kachuningdi Nilip Subdivision Block Asai Hemadun Nilip Subdivision PWD Choki Hola IB Abanahem Ki Kimke Hakarbi Anglong ASDC Ing Tangkring Ahutsi Kimlo Bonta non piningan ke ningkan thongke bagdolo non ke ahem rak thanglo labang so ahem puthot kasalok mate repairing thu serak nangji pusi radatum kachuningri kedo tang ahem ta selam thu pame pulote mesen jilang athe labang so nilip subdivision PWD choki hola IB ahem mesen ahut ke laso ahem along inglonga hawar pen ke bang hem cheleun edera hut ke laso ahem along si boha dolo lapen Arling ke mati EM Barium Chandrakanta terang ke khibo mahut ke laso hemalong wang bom halaso hut ke inthirjurlo bonta non aphet piniar nian ke labang so hem ke non ke chainong aroy hanwe aroy chemandetlo kedamtang PWD IB kimi kimchit patangte det akimi ta tangte abana longta dono amat non ke dojongjong chemandetlo pusi radatum lamthe jaipon non amat labang so PWD IB ingram su joine ke palang meji aphan nilip PWD choki hola IB long saipu mohan hanse amethanga khiadat pensi bang troxi atuma phan tangka ki pipen mate hajira paklemsi ke pangthai ke pamat klempon bomlo Nilip Subdivision PWD Choki Hola IB longle adangka dokave chiring koi dopusi pherang ke atheng no ningje pa Radatum mate Nilip PWD asai phu Mohan Hanse Nilip Constituency ASDC convener Dibenteron lapen kam ka chongdara tumahin pen prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen labang so Nilip PWD IB abanahem kasalok mate repairing vek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM MP MLA lapen MSC atuma phan chuning report Jadi puji bang ke lain lo, inangan ningkan mana pen ASDC, detik hut, sorkar detik hut pen abang so IB, pimadak, jontorong pi huliram terang, lapen kaprek IM tunstame ladak si dobom lo, monta non kongres lapen BJP sorkar tum ladak hangnata kilang, asini tu mathalo, nasi mohon hanse alang di, mithang pen. Ini tum aphanang tingkat lo alang di, ini tum mitang humpurti lo, langsung blok long IB, ini tum mitang penyong si, dak kidu kisang adim pangthai khil pitang ne bang kaprek akhai tum ke nang pangthai bi pelo, langsung ke matha pen si alang di, suri kep ingkoy apoisa krosi lahai thing pi pine tum ta alang di pilo, lapen latang ram cai, si kami alang di, lahai papan lo, lasili tum non kedo bom ASEAN tu diram rong hangs kami lahai bang ke itu blok ni di blok so IB kami nang thek long nai ladak isi kesik sakdo hoklo dari dak 1997 si nang transfer chukela subdivision long ladak pen afrang ke PWD bang me oho prang IM tumna dak lok si wang lo harleng the tuan ladak si wang lo sita la pinangana ningkan dolo repairing ka vi pen ajok ke building anda henu lo non ke repairing ke dorkar lo nge non masterol da prang ke bang thongkep do non ke ajaha ka tum ke retire lo ajaha ka tum ke thi do lo amasi non ke doge bang phowel lo ange campus anda ingram lo sigo kado ka beni tum ahut ben ke staff hoi tangka chirung pol si building anda habit anda ke pan mar kosi ihora ko team hona sialang li longlin hok de ji habit luna dukok aposi pan khai ve nai pulo ni tum pan hajira na ni lo ni tum
Kopta hin baju dulu ni tumda hajira lo chongda anang loksi amsa tangka pen sini tum kam iklan bang ko an itu makam klaim pini bang loksi itu ani si kon hajira lo na tum iklan harira poke nang le men je thani na milimen tekan milimen mai terot Toki hola pen Anilson Rongphar report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthot ang ton pen lang icha. Dhansari thing pijanga long 6 schedule pu thakche roktok amai kepa dopan. Aruni phai sier ni lakha kreser kep Dhansari constituency ke parlo thing pijang kukier rong along APHLC ke hai Mohan Singh tok bipen chaponsi 6 schedule pu thakche roktok amai padodam. Laso amaya long organizing secretary Central Committee pen ake hai Kursing Timung, Central Committee Women Wing Secretary ake hai P Rita Kramsapi, Dhansari Constituency Committee Finance Secretary ake hai Francis Kathar, Dhansari Constituency Committee General Secretary ake hai Martin Rongphar lapen ke ongdung arisang ho tum chitongdun. Halapu kukie rong asor sitami rong asar ben danglok penang an rong arada tum chitongdun si 6 schedule lam ke than arjudun. Dhansari hawar nitum nang humri lo dasi ladak nilitum kuki arong asar atumpen lapen nilitum ladak MAC Dhansari constituency ake hai Sar Mohan Singh Tokbi pen nilitum Central pen nilitum Chipang Rumsi nilitum ladak ahawar wanglo dasi dak nangi theklong jasemet alang litum dakila dake ningkan pharoisi soselo ladak nangki do pu alam pini chini pamilo lasi alang litum nilitum ki thek ponlong ki ladak current facilities ta laan alang litum awe lapene network problems tami current facilities ta ladak akisung do lapen ladak network problems tami akisung do lapen ge towards tami ladak akisung thepik towar asabsavesi ladak alang litum do lapen alang litum ahem arit sitami philang ahem lapuson sik theklong lapen sarpi sarphu atum sitami engine so meme kachung kring alang litum lapen ki chulong ki junlong lahai thang na the facilities long le litum la kuki committee mate kuki litum ka chenghon rong abang so mai long nitum pini cherok tok mai padopon lo asi nilitum ke la 6 lo teng pen komama cheja kong kelong nangji malang tum handa ka pachani pon lang tum kachini ne non bange thep piglang asi pini lang tum da chini lo lang ta non ke wangji election long tamelang tum tanang sirap dun pupusi pini lang tum ta lam klar nang sipi dun lo lapen alang tum aphan la an si non BJP Congress tum nang charip piglo sta pini andalang tum ta isi ningduk meme lo alang tum pulo lang ave me ave towar ave ekdom government job andalang tum non ponta kelong da ningkan pharo sosilo bolang tum dak nang ke do Stepini Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atum 6 sidula teng pen tribal aso fan pini isi kelang remason pini dak chetheklong lo sta klabangso council Kachari BJP Congress tampini komat phano ke pathedam ke 6 sidul pen angtan 6 sidula jak kong kelong le tumaje pini jak kong ke pathethu ke pathe komama phanlo non tribal atum hanlo ke chi asutum hanlo hala bangso ke chi aso tum jakong nang thier lo popini la bangso ka prek a tribe tum non anta chichini ni bangwelang ili tum jakong nang thier lo pusi non anta tum chichini lang ka chichini ne a the bangke alang tum han constitution alang than bang awelang ke than bang awe jok si pini anta la sona kisum nang dokok lo athe pini ni tum sarjai gatha nang than ben ateng alang le direction me teng pinda lam the sibeta melang thom than tekang lo la pe alang le tum than tekang pen pini la bangso alang le tum kuki tribe tum ta pini aning arong Daldali pen Pradeep Rongphar report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthot ang ton pen lang icha. Pranamun Sundaldali Havaramai Sai Hem Kangpu. Patumi Aruni Phai Sierni Ada Por Phai Kre Sira Chite Ma Por Pen Sai Deng Ponsi
Pranamun sin daldali hawaramai sai hem kang puaja mek padupon. La solong aluhi sarpoman pen kurupo Wilson ti so phan ke phating pen chatong dun si mai alir alon pidun. Halapu ronga sarbura sotimung la pen arling ke saratum ongdung armu chatong dun si mai ardi pidun. Pranamun sin daldali hawaramai along kado kawe rong krep hoso se rong atum cheparludun. Lason thak thak si keso ka chelang pen ke me atum si tami chatong dun si keso ke me alam the chethandun. Kardom kado kawe karbi hampang ado anu phan setame nili hen pen kardom pajirlo nili ke nili men kache sinarpi la pen nili rong ke dak mon sing timung arong malo nili keso bang ke la pulo je ara chu ke dam tang hot arlong keso hospital dam lo hospital nang pon lo operation tame chikuri imove alangli phan si phon chikuri lo alangli si arlong ado wai nang pi pen jo non pu anta nili ke nili ok ni riplan ta mesen na son si che thek long lo se la nili ta la se ningkang sampen la da ka che rap dun lo tum franke do an fasta me nili hin pen ninga klong pen labang so pran monsin hawaramai dordulia long ke somlong kang pu pon na chitong non thek aposi suri ningkang sam hirjume kurwang thua kardom pajirek lo kardom pini nili tum ladak dorduli monsing timu arong rong ingkoi so se arong parlo ponsi nili tum ladak pini pranamonsin dak ke som mate kesu kelang ponji pu adim nili tum pini ing pu pon lo jasemet pet lat pu rong asar buras so timu arong long si pini ladak veterinary center dim si kayarni peladak madu faltamera so veterinary long ing pu pon pediat amase lang pon pe amase pini nili tum bangke ngram suong pu aningkan theklong mase pini bangke che ni tum pangthir erlo pangthir pen pini penaan dowai sitame pranamonsin sitame ke sompon dak dulo lapen ke dam tanga por pen penaan la dak dorduli hawa tum tame lason ke senga dowai ke thega tum du amasi lason ke senga dowai ke thega tum pen chingwa chingsai si ni tum pranamonsin pui si dowai amen ni tum irpon si pini hawaring pu pon de nak na pen la support pangdang pon bon na kesu Q&A tum muni la phan penaan son pharoi si so se bangke dakamasi tum ang thek pi unlo apot tong se ko doctor long li tong thek thiang ko tong se ko doctor long liun eng ko la dak pen pen ei son bak ang thek do pon pen mi mu chot pen mo doctor long che paklang nam aja kong asa uka chelong jiap Daldali pen Pradip Rong Phar report Biswanath Karbi live. Tangde pini prime time birta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thakme.